Гъурщазул гьунар. Гъурщазухъ гӀадаб гьунар гьаб дуниялалда гьечӀо, гьезухъ гӀадинаб къуват къел-хӀакъцин батиларо. Къадарлъи, хӀалихьалъи хӀасаблъун чӀезабула, хӀилла-макру цӀикӀкӀарав цӀодоравлъун гьавула. ЦӀали-хъвай гьечӀесулцин гьез хъулухъчи гьавула, хъурмил гӀамал гьабизе гӀодосанго малъула. ГӀайибаздаса вацӀцӀун цӀар рагӀине гьабула, цӀаруй гӀоло хьвадулел хьолбода чӀезарула, хьвадизе гьез малъула, мисаллъунги гьавула, мискинзаби квегъизе кумекалъе рахъуна. Кисаби ракӀлъанагӀан, ракӀал тӀадагь гьарула, рикӀкӀен гӀемерлъанагӀан, гӀамал хисизабула. МаслихӀат-сухӀалъулъги сихӀру гьезул бергьуна, судалъул статьябицин сверизарун хисула. Сурав босулесулцин кодоб къалам сорола, къерщелаго къвалакьан къватӀире гьел раккидал. Гьез чанги гӀабдаласул гӀакъил вахъинавула, гӀаданлъиги чилъиги чвантинисан тӀубала. Чанги хӀажруясулги хӀаким вахъинавула, хӀалай рахъун кепказги кинабго иш бачуна. Кодор гьел гӀемерасе гӀемерисел къулула, къо-лъикӀ гьабун гьез тарав талихӀалъги рехула. Тохасул гӀунгутӀаби гӀадлъизе гьез толаро, гӀадилав гъаримасул гъалатӀал гьурщун рала. Гьересигин пудари пагьмулъун чӀезабула, пасихӀав мискинасул мацӀалда гӀайиб чӀвала. Гьел кодор камурасда костюмцин рекъоларо, кисабахъ гьури пуни парталго сорухълъула. Пашманлъиги рохелги рекъезе гьез гьабула, рукъалъул къварилъаби къватӀир чӀвазе гьарула. Кисай чӀобогоясул чӀухӀиго сурухълъула, чӀахӀил хариегӀанги хайир дагьаб букӀуна. Хваразе пайдацини пакъирасул дагьлъула, пиша гъурщахъ камураб кибго дида батичӀо. Кепкал чунтбухъ чвархъолеб чухъида бегӀ букӀуна, чарухъал ретӀаниги рекъунан ккезарула. Рукъалъул агьлуялъул адаб-хӀурмат цӀикӀкӀуна, азбар къоноялдаго къутӀбудул нур гвангъула. ТалихӀ къарасул гуреб, къавулъ жал камиларо, къимат хун чангиязда чол бадисан вихьула. БацӀица чияр рехъалъ чахъуги асул чӀвала, чиясде хӀапулареб гьойцин гьасде бортула. Гьоболлъухъ къварилъаби къойилго камуларо, къанщун чӀарасе гӀадин дуниялго чӀегӀерлъула. Сираталъул кьодаги кьолеб гӀадат батани, кьогӀаб гӀумру гӀечӀелъуб гӀазаб жужахӀалъубги.